2, Budget Committee. Chairperson, Honorable Sosten Gwengwe. Congratulations. Vice Chair, Honorable Emile Chintu Pili. Congrats. Tikulandireni kuno ku nyumba ya malamulo kumene ndithu zokambirana za phungu a nyumba ya malamulo zikupitilira mu mzinda uno wa Lilongwe. Kunotu ndithu kukuchitika zosiyanasiyana monga lero tikudziwa kuti kukhale ndondomeko ya makamaka nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka akhale akupereka ndondomeko ya chuma cha boma, ndipo tikudziwa kuti zimenezi zichitika ndithu mogwirizananso ndi mbali ya boma. Koma pakali pano ndalandire Honorable Sosten Gwengwe. Mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino, ine mwadzuka bwanji? Ndadzukanso. Congratulations, akusankhani wapampando wa komiti yaona za chuma kuno ku nyumba ya malamulo. Zikomo. Thank you. Tiyembekezere zotani? Kwambiri lero ntsiku la lofunikira kwambiri kwa tonse ngati Malawi komanso kwa onse ochita malonda anthu ama business kuti tione kuti kodi ma policies ayende bwanji, chifukwa timayendera budget ya imene inali ndi boma lapitali. Pano zitipasana kuti kodi ma policies ndomwe aja kapena ndiosiyana, kodi mene budget imaphikidwira ndi momwe muja kapena ikuphikidwa mosiyana. Zonsezi tizione akamabwera nduna zachuma kudzamasula chitsogolo cha mmene boma lufuna liyendere pa nkhani yokhudzana ndi zachuma komanso nkhani yokhudzana ndi budget ma MDAs. Ndondomeko ya chuma imeneyi ndi ya 8 trillion inde palitiana pamwambapo, komabe ndi mene zinthu zayendera tikuyang'aniranso miyezi ina 6 ikubwerayi. Mukuona kuti pakhale kuonjezera mongomwinikira chabe chithunzi kapena ikhale yomweyo? Kwa ine ndikuona ngati kuti itsikeko pang'ono, chifukwa tikuchokera ku makampeni nkutheka kuti mmene budget imeneyi idaumbidwira mu ziganizo malingaliro oti ndi nthawi ya kampeni, ndipo mwina zina ndi zina zimene zimachitika zimangochitika mu background imeneyo kuti tikulowa mu kampeni. Komano tikuyenera tu sober up ngati dziko kuyamba nokuona kuti kodi tithandizire anthu amene ali mu manufacturing sector ku Malawi kuno. Ndondomeko zachuma ma policies ake akhale otani kuti alembe anthu ambiri ntchito, productive capacity ikule. Ifeyo tisangokhala dziko lomangodetsa china chilichonse, koma tikhaleni makampani achi Malawi akonkuno amene atha kutithandiza kuti forex yavuta koma zakuti ndi zakuti zikupezekabe mdziko muno. Ifa makampani athu akukulira akutha kupanga fertilizer, akutha kupanga kandi cement, akutha kupanga ma products amene timafuna locally. Izizi tikuyembekezera kuti mwina tizione motsindika mu budget imeneyi ngati policy direction imene boma lufuna litionetse kuti tasintha boma komanso tasintha kayendetsedwe ka zinthu zina ndi zina. Chidwi chathu chili pakusintha kumeneko. Tikufunira kuma lechereche kwa zokambirana zanu chabwino kukhala kuti anduna aperekanso ndithu tsatanetsatane wamene boma likugwirisira ntchito ndalama. Thank you. Zikoma kwambiri. Thank you. Awo ndithu ndi Honorable Sosten Gwengwe yemwe ndi wapampando wa komiti ya Budget and Finance ya kuno ku nyumba ya malamulo. Ndiwo wandithu angowasankha dzuloli, ndipo pamene timathokoza kuti ayi takulandirani tikhale tikumva kuti kodi budget imeneyi ayizukuta motani. Iwo ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa chipani cha Malawi Congress chomwe ndithu chakhala chikutsogolera boma ndithu zaka zisanu zapitazo, ndipo pano kuli boma lina latsopano, ndipo nduna ya zachuma iwo ndithu ndi Joseph Mwanamveka akhale ndithu akubweretsa dongosolo limene la zachuma nyumba imene ya malamulo. Ndi mmamva belu lija ayi ndithu linali belu losonyeza kuti zokambirana zimenezi zikhale zikuyamba, chifukwa pamadutsa asipikala apa adutsa ndithu ndi owatsatirawo, ndi amenewa akhale kuti ayambe mwambo umenewo nyumba imene ya nyumba makamaka nyumba imene ya malamulo. Koma chidwi chathu ndichokhudzana ndi ndondomeko ya chuma cha boma. Timakamba kuti anduna akhale akubwera nthawi zambiri, amabwera sati nthawi zambiri, nthawi zonse amakhala ndi chikwama briefcase chimene ndithu amalowa nacho nyumba imeneyi, kusonyeza kuti ayiwo ndi munthu amene ndithu amasunga
thumba la chuma cha boma timati national cake nde tikhale tikumva kuti kodi miyezi isanu yapitayi isanu ndi umodzi 6 yapitayi kuchokera mu April kufikira pano kodi boma lagwiritsa ntchito motani ndalama za boma komanso kupita chitsogolo pamene tikuyang'ana kuti chaka chimakhala ndi miyezi 12 ndiye kuti miyezi inanso 6 kubwerayi talowa kale miyezi imeneyo kodi boma ndondomeko yake igwiritsa ntchito zotani ndiye mwachidule chabe tisanalowe nyumba imeneyi nimatero kuti tingowunikirana choncho ndikhale ndi mtolankhani wathu kuno Kenford Mdima. Kenford, mwachidule chabe ndikudziwa kuti ukhale uli kalikiliki kuthamangathamanga komabe chiyembekezo ndi chotani kuno ku nyumba ya malamulo? Chiyembekezo chachikulu kuti timve fa mbali yayikulu timvera limodzi kuti miyezi yapitayi budget kapena ndondomeko ya dziko ya chuma imene boma linayika mu March yayenda motani ndipo ziganizo zopita chitsogolo zikhale zotani chifukwa ndondomeko ya chuma imeneyi imakhala ndi ngati mlozo okuti dziko tikwanitsa idzi ngati dziko izi mwina timikakayi zikuluzikulu ngati mwina zimene tikhale tikukwanitsa ndeti kudzoti ndi nthawi imene mwina tikuyankhula kuti mdziko muno muli mavuto osiyanasiyana mwina pali nkhani ngati za njala. Naonanso mmene umayankhula ndi wapampando wa komiti ya zachuma ku nyumba ya malamulo amayankhulapo kuti ndondomeko ya chuma iyi inabwera mu nthawi imene kunali zisankho kukonzekera zisankho ndiye pali mwina zinthu zina zimene poyikidwa zimakhala ngati nzakampeni koma pa nthawi inoyo ndi nthawi yofuna kuti zinthu kuzikonza nde ikubweranso pa nthawi imene mzanga Franklin tikuona boma latsopano la DPP la ikandondomeko zingapo ngati kubomako nkhani zokhudzana ndi kukonzanso kusamalira chuma cha boma kuteteza chuma cha boma nde ndi zopereka chidwi kuti kodino ngati kwakukulu poyika ndondomeko zake za budget yeniyeniyo ayike zotani chifukwa zimene mwina zingathofotokozera Malawi kuti chuma cha boma chikhaledi chotetezeka kapena mwina pakhale ka Christmas pa chuma cha boma. Ndaona ndithu amati ma austerity measures ndondomeko zokhwima zakayendetsedwe kachuma cha boma kwina kwakwangira kuti pali ogwira ntchito mboma amene amakhala kutuluka kunja mwina kukapanga attend ma meeting osiyanasiyana koma ndalama zake mwina zimakhala kuti tidakapulumutsa ngati dziko akuti mayendedwe ngati amenewo boma lifuna kuti likhale nawo maso kwambiri aletsa ningonena ngati ma meeting akapangira mwa chitsanzo choka kulidwa kupita kusalima zimene zizavuta kwambiri zithandiza bwanji zimenezi? Ndizothandiza chifukwa kwakukulu timadziwa zokuti ngati mboma ku Malawi kuno anthu ambiri amakonda kuyankhula kuti kuboma ndi kumene kumakhala kuchita zinthu mwina mosefukira pa nkhani za misonkho ya Malawi komano mwina kukhazikitsaku ndi chabe step yoyamba. Step yachiwiri ndiyoti tionedi kuti izizi zikutsatiridwa makamaka pamene ena aphwanya zimenezi pazichitika chani chifukwa sikoyamba mwina mtundu wa Malawi kumva kuti boma layika ndondomeko zokhwima zomwe cholinga chake ndikuteteza chuma komano kuti kodi pamene akhazikitsamo tsopano chizitsatira ndi chani kwa omwe mwina amachita za utambwali pa ndondomeko ngati zimenezi zikhale zotani chifukwa ndikukumbukira bwino lomwe mbuyo monso ngati ndalama ya dziko itagwetsedwa panabweranso ndondomeko zokuti nduna mwina zichepetse maulendo zitayire koma zinapeza kuti zikuoneka kuti sizinali zoluma kapena kuti ena aba amapitirira kuchita zosemphana zimenezi zinthu nkumapitirira kukhala chimodzimodzi nde chachikulu apa pancho kuti tione kuti boma latsopanoli pa ndondomeko zimene auza Malawizi iwowa akhazikika bwanji kuti lidzagwire ntchito. Ndi nkhani yoti Amalawi linayo chidwi kwambiri mwina mwachidule tisanalowe mnyumbayi Kenford nimati kuti tikhala tikubweranso pano tikamva tsatanetsatane wa zomwe nduna zachuma ikhali kufotokoza koma chiyembekezo ndimati kuti nchachikulu kwambiri Amalawi afuna tamva kuti kodi ulamuliro wa DPP wabweretsa mfundo zotani zomwe zithandizire kwachotsa Malawi mu mphawi akhale ndi chakudya chokwanira komanso mavuto ena ndi ena takambapo nkhani za fuel zachitika pakatipa of course zakhala zikuchitika for some time koma panopo zinafika poti zinanyanyanso anthu kumadabo kuti kodi mpumulo wake ukhale wotani so alipeza bomali
muli mavuto wena koma nawonso ali ndi nthawi yoti aonetsa Malawi kuti kodi wabwera ndi mfundo zotani. Chifukwa chachikulu nchokuti mavuto alipowa suti tinganoti mwina a DPP sakuwadziwa. Mavuto enawa ndokuti olomena amachoka mboma analipo analali momwemo. In fact pamenenso mwina amachita kampeni amayankhula kaleso za mavuto omwewa kuti athana nawo. Chachikulu chimene Amalawi akuyembekezera pano ndizokuti mavuto aja athedi ndiponso kuti malonjezano aja ayambe kutheka chifukwa pali malonjezo ngati aja okuti maphunziro a primary a secondary aulere malonjezano ngati amene aja zonsezi zimatheka kudzera mu ndondomeko ya chuma ndiye zimene zijazo nzokuti tiyambe kuona kuti kodi kuzikonza kwake zinthuzi azike motani chifukwa pali ndalama zimene mwina akhala kufotokoza kuti zipite ku maphunziro kodi akhala kuyika ndalama zochuluka bwanji komanso pali nkhani ngati taona kale ogwira ntchito mboma nawonso akufuna kuti boma liwonjezere malipiro awo ndi 10%. Kodi nkhani ngati zimene zija azibalanse bwanji potengera kuti umoyo wa anthu pali nkhani ya umoyo wa anthu komanso pali nkhani yotetezano chuma chija mcholinga chokuti chumachi chikhale kuyankhula kamati chikhale mchimake ndiye pali zambiri zimene tingathe kuona kuti kumaliziro kodi achita bwanji kuti pakhale ngati win-win situation. Ndithokoza kwambiri Kenford ubwerenso kumalechereche kwa kulutsa kwathu kuno ku parliament koma ndimati kuti mupite mkatimo kuti tithe kuona kuti speaker alibwezera zotani izokoma kwambiri. Amene ndi Kenford Mdima tolankhani wathu kuno ku nyumba ya malamulo. Tibwerenso chifukwa chitu chathu nchoti tione anduna akulowa ndithu pa khomo limeneli anduna zachuma kulowa nyumba imeneyi kuti afotokoze ndondomeko imene akonza kumbali ya kagwiritsidwe ntchito ka ndalama za boma kuti kodi boma ligwiritsa ntchito motani ndi zitukukoziti zimene wayika patsogolo kuti atumikira Malawi bwino. Ndaona speaker alowa ndithu kale nyumbayi ndipo ndi amene ayendetse mwambo wa lero. Tibwerenso ndithu ya 2025 komanso 2026 ndiye amazukuta miezi 6 kapena kuti isanu ndi umodzi imene boma lakhala ndithu likugwiritsa ntchito ndiye iwo wandithu aperekanso dongosolo kapena kuti tsaranetsarano amene boma ligwiritsire ntchito ndalama kuchokera pano kufikira na mwezi wa Machi chaka cha 2026 ndiye zambiri zakambidwa komabe mwina mongo kuunikirani amene simunatsalire muno bwino iwo wandithu akukamba kuti boma lagwiritsa ntchito ndalama ndithu zopitirira mlingo amene zidayerekezedwa kuti zigwiritsidwa ntchito mchaka chimenechi. Anafotokozapo kuti mwachitsanzo nyumba zimene kumakhala ndithu mtsogoleri wa dziko state residences kumeneko ndithu kudayikidwa ndalama zokwana 67 billion kwacha ndipo pofikira pano ndalama zimenezi zidagwiritsidwa ntchito kale zidagwiritsidwa kale ntchito tinene choncho chonsecho zimenera kuti zigwiritsidwe ntchito mchaka chimodzi miyezi 12 koma miyezi 6 yokha ndalama zimenezi zagwiritsidwa kale ntchito kusonyeza kuti kwinaku amabwerekera kuti makamaka kunduna zachuma kuti ligwiritse ntchito mpaka kafikenso chaka chamawa. Palinso nkhani yokhudzana ndi maphunziro amene boma likutero kuti akhala aulere aku secondary aku primary ndi aulere kale komanso aku secondary pafunikira ndithu pafupifupi 32 billion yoti ithandizire maphunziro amenewa kuti boma lithe kukwaniritsa masomphenya ake oti ophunzira aku secondary asamalipire ndalama ndithu ya maphunziro komanso ya mayiso kumene ndiye boma kuti likhala likulipirira ophunzira amenewa. Palinso nkhani yokhudzana ndi nthambi za boma zimene sizidachite bwino mchaka chimenechi padali chiyerekezo choti nthambi zimenezi zipereka ku boma 29 billion koma zikuoneka kuti 5 billion yokha ndimene yatoleredwa miyezi 6 imene yangopitayo kusonyeza kuti zinthu sizidayende kumeneko. Palinso nkhani yokhudzana ndithu ndi kulemba anthu ntchito mboma akutero kuti makamaka miyezi yapitayi mzaka zapitazi boma lakhala likulemba kwambiri anthu ntchito m'magawo osiyanasiyana zomwe zapangitsa kuti thumba limene boma limagwiritsa ntchito pofuna kulipira kapena kupereka malipiro kwa anthu amenewa likule. Sadafotokoze mlingo wake kuti zinafika potani koma kunena kuti yemwe anali
mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko komanso nduna uja amati secretary to the president and cabinet SPC ndi amene amatsogolera kapena kuthandizira kuti anthu ambiri alembedwe ntchito mu maunduna komanso nthambi za boma zimene zapangitsa kuti boma libwere ndi chiganizo choti pofika pa 9 December ndi kuti mwezi wa maomwewo boma liyamba amati head count kapena kuti kalondolondo ofuna kupeza kuti kodi amene adalembedwa ntchito mboma pogwiritsa ntchito njira zoyenera ndi ndani. Sungeza kuti owa ndithu afuna achotse anthu amene adalembedwa ntchito koma mwachinyengo. Izi ndi zina zimene nduna yafotokoza kuno nduna zachuma kuti boma lili ndi malingaliro ofuna kukuza chuma cha boma komanso kuteteza chuma chimenechi kuti mwina anthu aone mpumulo. Pali nkhani zopita ku ntchito zokopa alendo, pali nkhani zofuna kuteteza ndithu miyala mtengo wapatali imene dziko lino linalo ijatimangoti migodi, pali ntchito zofuna kuonetsa kuti ndalama zakunja timati forex zikhale zokhanzikika mdziko lino chifukwa kuti boma lapitali limaononga ndalama poyitanitsa katundu odula komanso kumayiko akunja. Ndi dziko likamagula katundu kuchokeranso ku dziko lina silimagula m'makwacha, limagula m'madollars. Ndakuti ndalama zimenezi zakhala zikuonongeka kapena zikugwiritsidwa ntchito mnjira ngati zimenezi. Ndimati kuti pali zambiri mzanga Kenford ndi amene wakhala kuthamangathamanga koma kuno kuli zambiri zimene zikuchitika chifukwa ukathamwambo umenewo pali msonkhano wa atolankhani umene nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka akhale akuchititsa kuti atolankhani athenso kufunsa mafunso kuti timvetsetse kuti kodi magawo ena amene wafotokoza nyumbayi omwe ali ndi mafunso akathe kufotokozera. Komanso pali mwayi wa leader of opposition kapena kuti mtsogoleri wa mbali yotsutsa nyumba ya malamulo nayenso ndithu amakhala ndi mwayi woti atha kuwafotokozera atolankhani mmene wamvera kuti kodi statement yokhudzana ndi ndondomeko za chuma imeneyi kodi yamveka motani. Mongofuna kufotokozera kuti amene ali leader of opposition pakali pano kapena kuti mtsogoleri wa mbali yotsutsa ndiye mwe adali nduna ya zachuma mulamuliro wapitawo a Simplex Chichola Banda. Tikhale tikumva zimene Mwanamveka anena kuti kodi iwo azilandira motani nangati ndi zoona kuti ulamuliro wapitawo uja waononga ndalama zambiri kudutsa nthawi imene boma lidayelekezera kuti pomata miyezi 12 khumi ndi iwiri mpamene agwiritse ntchito ndalama zimenezi koma pofika pano miyezi 6 yokha ndalama zimenezi zaonongedwa kale. Ndiye kuti budget imene boma liwena kuti liunikirenso kuti lipange allocate kapena kuyikaso ndalama zina kuti boma lithe kugwiritsa ntchito. Palinso komiti yapadera imene mang'anira zachuma ijatimati Budget and Finance Committee of Parliament imene timakambirana kwambirira kuja ndi yemwe wangosankhidwa ngati wapampando wa komiti imeneyi Sosten Gwengwe. Tikhalenso tikumva kuti kodi iwo ayilandira bwanji ndondomeko imene ya zachuma. Ndiye kuti mongowunikirana sabata amawa amenewa ndiye kuti ndi amene adzabwere poyera. Tiyambire ndi leader of opposition a Simplex Chichola Banda ndi amene ndithu adzakhala kuyankha poyambirira ndondomeko imene ya zachuma. Kenaka makomiti osiyanasiyana tidzakhalanso tikumva kuchokeranso kwa aphungu amene akukhudzidwanso ndi madera osiyanasiyana amene ndondomeko ya zachuma imeneyi ikufotokoza. Kuchokera kuno ku nyumba ya malamulo ndinali Franklin Mtambalika, ndali ndi mzanga Yobson Kumwenda pamakina.